mobọ wa sunu odẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ. But ovbi mwẹ rẹn wẹẹ, ẹdẹ ọkpa khin ọkpa, a i ma nọ ta. Unu mwẹ ne ya rhie emwa nẹ wẹẹ, erha accident ẹse ya ẹre. Uwẹ i rre ẹko, ọ miẹn accident, ọ na wu. Mẹ ọ biẹ iyuẹ, eni ka tama ẹdẹ nọ. Iyuẹ na do hanmwa, ọ na do biẹ. Iye Ọnise. Urhi nọ mwẹ tẹ. Urhi nọ mwẹ tẹ. Ọnise ye. Ọnise. Iye. Ọ hanmwa, ọ na do biẹ. Osanobua na wẹ sẹ. Ọ na biẹ, ọ na miẹn mummy mwẹ. Ma na sunu khian. Iro erha ni, ọ ma ghi ẹtin. Ẹ ghi ro iro mwẹ. U ye kherhe, u ma he khian u ma. Wa miẹn ọdọ vbe rọnmwẹ. U sa vbe agbọn. Ọ wẹ irẹn ho ẹmwẹ erha agbọn. Ẹ ya gha, ẹ ya gha, ẹ ya gha. Emianmwẹ na la egbe. Zẹ sivbi, sivbi, sivbi. Ọ ma rrọọ na sẹ. Erriọ ebe uwa ya de otọ. Ebe uwa. Ọ na nọ kẹ. Iye Ọnise, Ọnise. Oh. Ọnise ne I ghẹ viẹ. Ọ na nọ dekẹ mẹ ọkpa. Kẹkẹ vbe uwẹ. Iye Ọnise. Ẹ i na mu ẹ na si mu ẹ khian. Ẹ ma do ya sẹ ẹdẹ nẹ na, ọ na nọ ta wẹ, erha vbe iyuẹ. Ọ sẹ na tama wẹ wẹ, urhi nọ mwẹ tẹ. Sokpan, ẹghẹ fo na fẹ wẹ, mẹ ọ koko wẹ kẹghẹ ne a dee. Ya ye ẹtin ye koko. Mẹ ne ọ yọ ma re. Erha mwẹ vbe iye mwẹ gie ma. Ẹ i ya he mwẹ re. Ya koko wẹ ẹghẹ fẹ ma fẹ. E school, u ye secondary school fo nẹ nian, university, ẹ ra ghi mu egbe. Ke emwa na sẹ ẹghẹ ne result ya, wẹ a ya ladian. Osanobua wẹ, ẹghẹ fo ma fian mwẹ ma. Ẹ kha ghi vbe khian ọma nẹ wẹ I sẹtin. Mẹ ne ọ koko wẹ sẹ ẹdẹ nẹ na. Ya ẹtin. Osanobua, ọ rhie obọ mẹ. Ọ rhie iwegbe mẹ, ọ rhie igiẹdu mẹ, u ya khian ọmwa na bu. Wẹ i vbe viẹ ne a wo vbe bẹ mẹ ba. Sẹ mwẹ, ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ. Ẹ mwẹ emwi ne I na viẹ, I vbe ye ẹdẹ ne ẹdẹrriọ rre. Ma rẹn ọkpa, iyuẹ, ẹ ọmọ ọkpa ni biẹ evba, ma biẹ ba. Oya, oya ni na gele rriọ mwẹ. Oya gele rriọ mwẹ. Sokpan wẹ, ọ khian do zẹ orhiẹnrhiẹn agbọn yọ mwẹ. I ghẹ ro iro, I ghẹ ghi viẹ. Sẹ, I ghẹ ghi viẹ. Sẹ, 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 sẹ. Sasu, Sasu mwẹ. Ye. Ya sẹ ibo ugboge ba obọ ide. I, ma wa kpa na. Ya rre ban, I khian vbe kpẹ. Ẹ je, ẹhẹn. Mẹ a vbe kpa sẹ kene I na ya ghẹ result ne I te pass, ọ di ma pass, ma rẹn ye, but irẹn wẹ ya pass. Gele a tama mwẹ nodẹ, mẹ yere. Wa pass ẹmwẹ mẹ, bọ khian sẹ. Ẹ na nọ ye. Ọ khian sẹ. Ya ghẹ. Wa pass, mẹ, ẹgbẹ ọvbokhan wẹ wẹ ke mu first, first in class. Ẹ, bọ khian sẹ vbe, ọ ghi sẹ ọ ghi university nẹ, u khian pass. Wẹ wa wan ẹvbo udu wẹ wa sẹ evba ni. Iye mwẹ wẹ mọ laba wan. Iye. Wọ khian laba wan, wa sẹ evba. Wa pass ẹmwẹ mẹ ma. Wẹ a ne imẹ ka rre nẹ a wẹ khian na. Ye a wa kpa na. Ma pass odẹ nia. U rhie imoto nẹ. Ẹ, oje ya ye wẹ sẹ evba. Ọ ma rre egbe. Ya wa ya ghẹ khian na wẹ kọmputa vbe uhunmwu ẹvbo dọ. Avbe disa wẹ ada mẹ, u ma rhie igho rhọkpa rre. Ẹ, oje, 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 oje. Ovẹn yun. Ye ikpe ya wa ghẹ wẹ degbe a die owa. Ya khian. Hey. Ẹ o, mẹ a la ti. Ye, ye, iye mwẹ vbo? Ye! Ye! Irẹn na ye! Irẹn na ye! Ye na! Tore, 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 tore. Ye! Eni mwẹ ladian vbe school. Eni mwẹ ladian. Eni mwẹ ladian. Ita, Ita, wa ladian. I pass ye. Ye isi enu kẹ ni. U pass emwi mwẹ. Sawẹse, sawẹse. Ita lẹ mwẹ dẹ. Ye, ye. E school ma gẹ mu egbe yi. Ẹ wa nọ je. Ẹ wa nọ. Ẹ o. Ọba, ọ ye university. Wẹ se o. Wẹ se baba. Wẹ se. Osa wẹ se. Ẹ o. Azi wẹ se. Je. Ene kere je. Ene kere. School rhie na. I ghe la school na. Gia ta na vẹ nọ vẹ. Gia ta, gia ta, gia ta na vẹ nọ vẹ. Gia ta o. Eje. Oje. Vbe na ta na? I pass. I pass. University wẹ. Ẹ rhie na. University Osasume. Osasume University je. Ẹ o, Osasume, Osasume. A te kha. Ẹ fiafia mi igho, de ẹghẹ wẹ rhunmwuda nọ water. Ẹ fiafia mi igho, igho ne ọ rhirhi a khin, mẹ wa mu egbe nian rae. Igho ne ikhuan na ya bẹghe mwẹ ra mwẹ otọ, I ma lu ẹre. Emiti ni deba, I ke do hẹ wẹ wẹ I ye ẹtin do emiti, ehia gue mwẹ. Ẹ gia fian ma fian mwẹ. Wẹ ta. Wẹ sẹ ye. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ ye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Gbagbe mwẹ, gbagbe, gbagbe. I ma ghi wẹ nu ẹdọ ọmwa ne mẹ kẹ wẹ na. Ẹ u zogbe o. Ah. Vbene a khin ya mu. U vbe do rhie baro. Akọwe. Ẹhẹn. Ya gbẹn nuẹn. Wa tie. Ẹ o, ije lawyer. E lawyer kha wa tie. A wa gui ẹzọ ni. Mẹ vbe kue, a vbe hama mwẹ wẹ, ne mẹ vbe rhie bribe. I rhie bribe a wa. Mẹ gha lawyer, I rhie bribe, I rhie bribe. Otọ owa mwẹ ne iran mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹ vbe ne ọ kpẹ sẹ. Wa i la ọnii, u do gu mwẹ gbe, I miẹn iran tọ re. Wa i wẹ ne u mu khian. I rre agbọn o, I rre emwi o, u mu khian. U ya khian ukpọ ma. Ẹghẹ ya da te mwẹ Barrister Osasume. Ediọ nọ. Je wẹ sẹ. Ede ne u need, wa need na. Je, wẹ ghẹ, I ka do mu owa, do mu owa vbe hostel, ka gualọ owa vbe uwu hostel. Ne iran do pay school fees. Ige school. Ebe. Ẹhẹn, eni ya nọ ye. Evbare. Evbare nọ a viọ lele egbe. Ya vbe khian pot, a vbe pot ne khian ya le, a vbe miẹn evbare ne khian ya vbe ya le. Ẹ nọ ye. Ne odẹ ọ gha ẹki. Ẹ i vbe uniẹn ọ ghi vbe ẹki. Ya ye ẹki ya dẹ la vbe pot. Ye wẹ sẹ. Igho gue mwẹ. Igho rrọọ, I dẹ la vbe evbare ni. Ye wẹ sẹ. Avbe ni kẹre, wẹ a wẹ, ọ te sẹ uza nọ dee, wẹ do a rhie nene school. Ẹ mwẹ ebe ne iran rhie ne ọmwa wẹ, I pass, iran rhie mwẹ la nene school. Ọ mwẹ ebe ne uwa rhie mwẹ obọ a rhie nene school. Avbe ebe ni ka ya gban vbe WAEC vbe JAMB ni. Eni mẹ submit eni ya na kere admission mẹ ye. Eni mẹ ghi submit. Ọ gha sẹ dẹnẹdẹrriọ, wẹ ya inẹ, inigho ne school fees khin, a wọn ẹnẹ. Imẹ rẹn ye a sẹ evba. A ka wa ka gualọ owa nẹ, hostel, 'cause egbe eso na, a ma rherhe a sa ye hostel vbe aban nian, ẹ i sẹ ọmwa obọ. U di ro mwẹ. U wa gbẹn ebe ne school khian rhie. Isẹ o. Imẹ a vbe dia agbọn na ya. Isẹ ya, ya ha sẹ nene school. Iya, igho ni khuan ni, u ya ye, u ya ladian. Isẹ. Ẹvbo ya fẹfẹfẹ ni rre ẹvbo na, irẹn do a gu mwẹ ghọghọ wẹ. Isẹ o. Ukpọmọ ọkpa khian ri, ukpọmọ ọkpa khian lọ ya. Isẹ. Erriọ khian a ye vbe mwẹ. Isẹ ye. Eni mwẹ ladian vbe school. I rhie admission. Ẹmwẹ wẹ ne I gu wẹ vbe rẹn o, ghẹ ya rhie kpa rrie school. Uwu ebe ne ọ do sẹ. Eni wẹ ladian. Vbe do University of Benin. Isi. Uwẹ ni kpa rrie Ẹdo na. U do ya je school. U do khian graduate. Vbene uwẹ wa ta na. Sasume do khian, ọ do gha university girl. Sasume. Ma, I ma khama wẹ. I na wo fun an. I na wẹ ni no sa bu ẹsẹ ti o. Sasume. Te a mudia ne u ya je school ladian. Te kọkọ ne u wa vbe si miẹn na. I ghẹ te wa sẹ wẹ a vbe yọ ni. Mo kpẹ do a rre. Iye ne nọkhua rre emwa nian. Ya vbe a rre, ma rre holiday ban, I vbe a rre do gu iye ne nọkhua rre emwa ni ugbo. U ye levba ni vbe miẹn wẹ. Mo kpẹ do a rre na. Wa te a rrie igue na, ya zo. Wa zo. Ya de school. Erriọ nọ. Sasu. Ye, lare mwẹ. I de ya so ọka nọ vbe ye fo wa. Ye, ori, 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 ugbo. Wa ye ya ugbo. Ẹ o, uwa, wẹ na ugbo ye. Uwa rrie ugbo mwẹ na, oja mama. Iko ye. Ẹ o. Only school wẹ ghi khin. Graduation. La wa. Ẹ o, ya rere. Ya rere. La wa. Ye o, yo pia mẹ nu ya ugbo. Ya, ya, ye. Ye, ya, ya, wẹ na, ba vbe tie wẹ na. Ah? Ya, ya. Igho wẹ dai. Ya rre ban. Ẹ o, ima ọni rẹn igho ya vbe do a gbe gha. Yekọ. Ẹ ya gbe mẹ bọ ọdọ kua. Ye, ọ ma sẹ kele bọ ọdọ ye. Irẹn bọ ọdọ nian. Avbe ebafọ ni, I khama wẹ vbe uza ne ọ gbe na, do gu mwẹ gbe ebafọ na, na mu a rrie ẹki, uwẹ hẹ, ghe ebafọ na nia, ghe ebafọ ehia mẹ ni kpẹre. Ẹ i gia gbe vbene na nia. Ẹ i ya wa wo, ye gia gbe vbe ya na. Ẹ o. Vbene ọ wa họn na, vbene ọ wa mu obobo ladian na nia, a i sẹ a nọ kaka. Ọ gha i kaka, a mu gbọ vbe a ya bọ mwẹ ne do tọ, do tobọ vbe egbe sẹ. Ọ dia nẹ nian, ya ghe odọ ni nian, ya wa. Ye ghe ọna, ọna wa kaka, vbene I fian na fua. Ẹ o, ẹ fian o. Ẹ fian, ghe kaka sẹ ọnii. Ẹ fian. Ọma. Ẹ wẹ ni ghẹ gbe yẹn bọ ọdọ kua. Ẹ gbe mwẹ kua, ya lu wọn mwẹ. Wọn mwẹ gbe ya de gha rrie ẹghẹ. Ovẹn, ovẹn na vbe rrie otọ. Sasu. Sasu. Ye. Sasu. Ye, Jesi gie gbe emwa na nẹ. Sasu, I ghi bẹghe o. Sasu. Ye. Ah. Sasu. Sasu. Kọsọnọ ye. Ye tun ye. Ai, ye mẹ. Ye ma ye, ye mẹ. Ye, ye wa sunu. Sasu. Ye, ye, I ku vberriọ na nian, vbe ọ khin na? Ide. Emwi ma deghẹ ma o. Ye, ye, emwi ma deghẹ ma o, Sasu. Ye, ni fi wẹ. Sasu. Mo wo tọ ni. Sasu, emwi ma deghẹ ma o. Iga yi. Sasu. Yo bẹghe mẹ. Ẹ o. Mo bẹghe mẹ. Ẹ o. Ah, Sasu. Wait, what's in? Ọma, ọma, gari owa ide. Sasu. Ide gari owa, gari owa. Ọna tọ miẹn. Iye, egbe ọvẹn na nọ, egbe ọvẹn na nọ. Gari owa. Sasu. Gari owa je. Lele mẹ. Dame, dame ji, dame ji. Dame ji. Ẹko, egbe ọvẹn na nọ. Ma. Sasu. Aso wa ya mẹ kpẹ. Ẹko, ẹko je. Ẹko. Yo. Ye, ovẹn na nọ ni sẹ. Mu otọ. Mu otọ, mu otọ. Mu otọ. Rẹn, rẹn je. U bẹghe. Je, je rẹn. Ghe, je ghe, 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 ya na Sasu ghe, ghe. U bẹghe. U bẹghe. Je ghe, ghe, dia ghe no. Ghe. Ah. Wẹ wa sunu na ye? Wẹ wa sunu baba na ye? Eh? Osanobua, vbe na wẹ mwẹ, vbe na wẹ mwẹ. Ye la wowo, ye la ọ. Eh? Ọse mwẹ, ọ mobọ ya sunu wẹ. I ma miẹn sẹ ovbi iye mwẹ. Ọ mu egbe ru irẹn vbe ugbo. I na wẹ ne I lele ẹe. Ma i sẹ ugbo, ọ ma be ma. Mẹ na kua gbe irun kherhe kherhe. Kere ima na i gbe irun nii, mẹ wa rrie eso, I ghi bẹghe o, Sasu mwẹ, aro mwẹ o, Sasu mwẹ, I ghi bẹghe. Ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, mẹ ye gia kpa, mẹ na wa rre ye, oya, di ma kpa ne ima die owa, ma i sẹ owa. Ye obẹghe mwẹ, wẹ irẹn bẹghe mwẹ, ye obẹghe mwẹ, wẹ irẹn bẹghe mwẹ. Nọ na wẹ owa na ya sa mẹ kpa o. Oghe, ubẹghe mwẹ, wẹ irẹn bẹghe mwẹ, ubẹghe mwẹ, mẹ a rre edian gha ne bọghe edian, ya rre emwa gha ne bọghe edian. Egbe na ghi gbọ mwẹ fa. Ẹ ma wa ye na vbe iye mwẹ. Vberriọ. Vberriọ. Emwi ma vbe de fiọ. Wẹ bẹghe, wẹ bẹghe ghe emwi ma de fiọ wẹ. Ha? Ma vbe ọgba rre evba. Ọna wẹ tama mwẹ ne I tama ruẹ. I rre evba, odaro mwẹ ọ na sunu. Ha? I na vbe gun ẹtin vbe oyan gha re. Ẹtin vbe oyan gha na ya khin. Wẹ ghe nian, wẹ mu egbe, wẹ mu egbe school. Edede ọ rua o. Mẹ vbe ya tọ nii. Osanobua o. Ya vbe miẹn emwi. Mẹ emwi ne ọ khian ize. Mẹ emwi ne ọ khian ize o. Osanobua o. Ọ de o, Osanobua o. Ye ne uwa ghi bẹghe odẹ. Ọ de ghe. A gheghe vbe rre uvberriọ a. Ẹmwẹ vbe, ẹmwẹ. Ọ ma ka vbe tọlọ ẹdẹ. Ẹmwẹ vbe o na de, emwi ma vbe de, ọ ma khama mwẹ emwi de fi uwẹ. Ọ ma tama. Ne uwẹ vbe ruẹ. Emwi ma de yọ. Ọ ma de yọ. Ẹmwẹ ọ rhie obọ a die owa. Ma sẹ owa ikpia o. Erriọ a wa ya kpa na. Ọ vbe mu, Sasu mwẹ o. Sasu mwẹ o. Aro khia mwẹ o. Wẹ ma ghẹghe ra ma fi yọ. Erriọ irẹn vbiẹ, ẹ ma vbiẹ ẹse o. Ọ ma tama mwẹ vbe ikpẹdẹ ovbi ọkpa. A ma họn ẹdẹ o, ikpẹdẹ ovbi ọkpa. Udo vberriọ, wa wa. Sasu mwẹ. Ne ọ vba rre evbare ọmwa na. Imẹ. Wẹ ọ yi mẹ rhie na, imẹ miẹn ọna re. Imẹ miẹn ẹre, imẹ miẹn ẹre, imẹ miẹn ẹre. Wa vbe sunu viẹ. Ha? Ọ, wa ya viẹ veve. Ọmọ rẹ na o fua ye. Vbọ ghi si aro a yọ mwẹ egbe na? Ina kikabari. Osanobua kpa ọmọ, sẹ na na o. Osanobua kpa ọmọ, vbọ ghi mẹ, mẹ rẹn vbe orhiọn wẹ wa dẹghe dẹghe. Ma ọ ye. Ivie. Ivie. Ọ ma ye na kpa ne u ya sa mẹ rre. Na kpa ma, ke mẹ ya sa mẹ rre. Jeje, ya sa mẹ rre ma. Ẹ viẹ o, kere. Saze, ẹ o, emwi ne uwẹ ru na ma, ha? Unu ghe wẹ miẹn imẹ sẹ, uwa rre do, wẹ vbe vbene iyuẹ ya re vbene ọ dae, ha? Egbe vberriọ ni ọ ma. Ẹgui, iwinna nọ, iwinna. Iwinna, ọ ghi winna o, ọ ma na, ọ ma iwinna o. Ha! Egbe wọ mwẹ, ọ te egbe mwẹ wa kulo nẹ, uwa sẹ mwẹ ya vberriọ a? Kulo, kulo nọ, kulo. Sẹ, sẹ. Sẹ mwẹ ya ye. Sẹ, Ẹgui. Ọ te wa khian dede ghẹghẹghẹ nẹ, uwa rhie mwẹ fua vbe igue a? Mẹ vbe mu ẹro wẹ, ne imẹ do, ne imẹ wẹ ne imẹ do mu uwa fẹ. Ẹ o, ijo o. Ẹhẹn. Vbe ẹ i vbe ugbo ẹ. Ijo, ijo, ijo. Ijo. Ọmọ, de rriọ ne ọ ya rriọ ọgọ ma da guẹ. Ọni vbe ma. Nọ do gua ju erhan, nọ do gua ya sa mẹ vbe ẹzẹ. Ma guọghọ vberriọ. Ẹhẹn, u ke ta na nian. Ẹ, ọghe wẹ ma rre do nẹ emwi mẹ, imẹ gui yi. Emwi, ọguọmwadia, I i ẹtin iran vbe do sẹ ukpokpo ye ọmọ uhunmwu. Iye mwẹ na, ọ gha mu ẹn, ọ gha mu ẹn. Ọ gha te mu mwẹ, agbọn na rhiẹnrhiẹn. Ọ ma egbe. Iyo. Egbe. Ọ i ma. Sorry. Kọ. Ọ ma egbe mwẹ dugbe. Ma si ẹ. Ma vbe winna ba nẹ, ma na vbe ya miẹn igho ba nẹ. Iran gha ta wẹ ne ọ rre Ẹdo, ya wẹ ne ọ rre Ẹdo. Unu agbọn ta gbe. Eh? Sọmọ pa ne wa le gun mẹ. Emwi rhọkpa i wẹ o. Ẹ o, ọghe, emwi rhọkpa i wẹ, ẹ o. Ọghe ne iran wẹ do ne ima ẹmwẹ ọghe vbọ ni. Isẹ. Wa le ru wẹ ke na winna na, iran rhie promotion. Họn? Ọsẹ mẹ wẹ ọmọ kere mẹ a sẹ bọ. I gha rhie okhuo nẹ. Họn? I do mu uwẹ kọ ọkhan mwẹ kevbe idibo ya rrie owa, ma ya rre odọ. Ye owa sẹ? Ẹhẹn. Ẹvbo ebo. Ẹ na. Ọrre. Ọrre. Odọ ma ya ya ye. Ti Osanobua. Ti Osanobua. Wale. Mu hia vbọ kherhe. Mu hia vbọ. Ọ wẹ ta na, u ma tẹn ba yọ. Imẹ bẹ vbe owa. Ya mu do ya rrie vbe ẹgbẹn. Lucky man. Lare ye, lare ye, ọkọ kpẹ, ọkpẹ ni rrie vbe ẹgbẹn sẹ. Yo. Iye mwẹ wẹ ne I tama wẹ wẹ, ẹkpa ghi sẹ na, ọ wẹ ke rrọọ. Ọ yọ nọkpa. Ehe, ọ wẹ ke rrọọ ne ima miẹn vbe ẹzọ. Iran vbe wa khian. Iran wẹ vbe gha ro, te emwi rrọọ ne iran rhie yọ. Ẹmwata, eku vbe wẹ sẹ, ọ ma, dẹghẹ ne I ya rre owa. Rẹn rre owa ba, rẹn rre owa baba na, ọ wẹ vbe ota ye rre, wa do miẹn. Ọ khama vbene u khian mu egbe. Ladian mwẹ ta na ya rre do miẹn vbe ota. Ọ ma wa le evba ota nẹ, ma rrie evba ota nẹ, ya rrie. Wa dee, u rhie evba ni she o, kẹ ne ovbi ọ ke a dee o. U wa rhie evba ni she o, u rhie evba ni ẹse. Ke a dee. Wẹ sẹ. Yan, yan, ke a kpalọ. Wẹ sẹ. Ta o. De gu ẹvbo wa. Wẹ sẹ. Ah, ye. Wa ma tobọ wẹ vbe ladian ẹn? Ah, u na wa do dee. Ẹ vberriọ ni nian, ye, ẹko. U tie mwẹ wa khian ladian, ni, I tie wẹ, I tie wẹ, ye na, ovbi na, ovbi na. I na do tuorre. Imẹ khian tuorre nian, ẹ i mẹ na dee, na rhie owẹ lẹ owẹ. I tie wẹ vbe mwẹ. Ye, I ru owa, I ru owa, eh? Kọ. Ẹ i wẹ owẹ ma bolo. Ẹ o, ẹ o. Kọ, kọ. Ah, wa tie mwẹ, tie mwẹ. Sasu. I ru owa, I ma wi nian. Sasu. Ye. I do ẹ khian rua. Sasu vbe ẹ khian do na hẹ na. Ọnise, ọnise. Ye ghẹ vbe viẹ na, okhian, ọkhan da vbe ya viẹ, ghẹ wa wẹ ne imẹ khian ẹre na nian. Eh? Sasu wẹ ya ye school ẹ. Ọnise ye, Osanobua wẹ. Osanobua wẹ ye. Ma, ọnise ye, ọnise ghẹ viẹ ye. Okhian wẹ gbe vbe ya viẹ. Ọ wẹ ne I ghi ru wẹ, wẹ a viẹ vbenian na. Ọnise. Eh? Ọnise. Agbọn lọghọ mwẹ si gbe. Ẹmwẹ school wẹ o. Si a ye. Ye ma, ọ ma je school, ọ dia agbọn ya. Ọ ma je school dia agbọn ya. Te ọ nọ ye te vbe ya gbe job ni ye ti uwo, uwo ni ma vbe ye ti ye wẹ. Eh? Ọnise ye. Ma, e job. Sasu e job. E job. E job wẹ a gbe. Ah. E job wa gbe, ke ya khian ọmwa na agbọn. Sasu, ẹ i te ru ẹre yi. Agbọn zẹ ọmwa ẹtin. Agbọn zẹ ọmwa ẹtin o. Agbọn zẹ ọmwa ẹtin o, iwe ra ye school. Sasu, iwe ne u ye school, school iwe ne u yo. Agbọn ya vbe khian rua o, Sasu. Sasu, ya vbe khian rua o. Iye ọka ni rre, ọka nọ rhie okọ wa. Ni ye ugbo ni rre, I na khian rua o. Isẹ. I ghi bẹghe. Isẹ, Osanobua wẹ. Osanobua wẹ, wa dẹgbe bẹghe. Isẹ ọkọ gha deba vbe evbare nẹ lalọ ẹre. Ẹdẹ ne u gu rre owa ghi wo. Iye rre emwa. Ee. Iye rre emwa. Te evba nian do a khama iye wẹ vbene ọ sunu. Iye na wẹ, ọmwa ne ọ te vbe rhie fo ya, uwa rhie ne uwa kpa wẹ do wa, wa bẹghe odẹ. Ẹ ke dẹ ye. Ọ wẹ iran te rhie ukhunmwu ye ọmwa ne ọ ra. Oghọghọ ne ọ mẹ mwẹ, ne a na te rhie ukhunmwu ye ọmwa ne ọ ra, I na gha bẹghe vbene I ka bẹghe. U gheghe tua gbe a rrie esu. A wẹ a rhan ma. Dẹdẹ ne wẹ na khian na. Ọ wẹ ne ima dẹ mwẹ deke, wẹ ẹyẹn khian miẹn obọ, wẹ deke ne irẹn wa miẹn obọ. I ya khuọe kẹ. Ma ya yo, ya lele uẹ yo. Ne u miẹn eke na vbe egbe, ya gha rhan ban nẹ, ọ vbe egbe suẹnsuẹn. Ya yo ẹmwẹ. Ibẹghẹ ya. Ibẹghẹ. Ibẹghẹ yo bọ baba, baba. Ide ya mu rre. De mu rre na rre. Ma. Eh. Sasu, I mu egbe nẹ o. Ye! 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 Ye kpagbe. Ye! Ye la wo, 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 ye kpagbe. Ye la wo, ye la wo, ye la kpagbe, ye la wo, la wo. Ye la wo, ye. Ye la, ye kpagbe, ye, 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 ye kpokpo. Ye kpagbe, ye kpagbe, ye ya mu ẹrukhu. Ye ke ya mu, ye la wo, ye wo ka ya mu o. Ye. Erriọ vbe wa ka, vbene a vbe khuẹn emwi. Ha? Udo vberriọ ọmwa ne ọ ma khuọnmwi. Ọ ma vbe gu irẹn vbe sẹ owa dee wẹ emwi do de irẹn aro wẹ, a, gu mwẹ rhie ẹre. A ma vbe miẹn egbe ọre, ọ wa rua aro. Ọ ma vbe levba fo, ọ wa dee otọ. Ohu. A vbe miẹn egbe nian. Mẹ vbe miẹn egbe ni dee ne imẹ kevbe khian. Iye mwẹ, agbọn zẹ agbọn ẹtin o. Agbọn zẹ agbọn ẹtin o. Eve ne ọ sẹtin viọ ẹfe mwẹ na. Vbe ẹvbo wẹ kẹ na ya viọ sukpo ne dee. Ẹdẹ, iye ẹdẹ, wa wegbe. Wa wegbe ne iye mwẹ, a rre nẹ. Mẹ a khama uwẹ vbene emwi na ya di mẹ. Mẹ ya je school ẹ na. Osanobua wẹ, ovun a gualọ idakpo. Osanobua wẹ ne mẹ sẹtin. Osanobua ghi ma ya. Ne ọ ru sẹ o, ke ne ọ ma ru sẹ o, Osanobua gha kpọn ya. Ai. Ena ya gba ẹre, ya gba ẹre, rhunmwuda a ma rẹn eke ne ugbe ke dee, ọ khẹke ne uwẹ wegbe ne uwẹ. U wegbe. Ena ya wa sẹ owa na, enu a na khian na din ne khian. Rhunmwuda, oduẹ mwẹ na ma vẹ ne imẹ rẹn, ọna obọ kẹkan. Obọ kẹkan. Ẹ ghi ghi wa de otọ gu vberriọ nian. Isa, ọ lọghọ, ọ lọghọ. Uwẹ ne ẹvbo mwẹ tọlọ ma, ẹvbo mwẹ tọlọ ma. Ọnise, Ọnise. Ẹvbo mwẹ tọlọ ma. Ọnise. Ọnise. Iyẹn wa vbe gu uwẹ mu sia, a na miẹn wẹ emwi ya ma ne uwẹ, ẹ i mẹ ye. Wọn. Ọnise. Ya mwẹ ke de fia kpo. Sasu mẹ, Sasu mẹ. Deba wẹ a fia. Eni ma miẹn sẹ ovbi iye mwẹ. Ẹn? Eni wẹ wa ta na. Agbọn tinmwi o. A gha sa agbọn, agbọn ye rre. Ena ya fẹ. Ọ wa sunu vbe gie owa na. Wa bẹghe emwi ta ye sunu. I na wẹ ne okhian titi, I na wẹ ọna obọ kẹkan. Ẹ obọ kẹkan. Sokpan ọkpa nọ sa wẹ sẹ, Osanobua ye ye uki dọlọ asọn, ghe ọ ye etu na. Ẹse na wẹ na zọ, u zọ ẹre nẹ. Emwi ne ọ rhie iyuẹ, ne ẹ sẹ eke ne u ye. Emwi ne ọ vbe gbe iyuẹ nọkhua, ne ẹ vbe sẹ eke ne u ye. Ne agbọn wẹ fu ne u yin, u sa wẹ ẹse. Ọnii mẹ vbe a ghọghọ yi, u sa wẹ ẹse, emwi ya dun na nọ. Ẹse ya, ẹse ya vbe kpọnmwẹ ruẹ vbe iye mwẹ. Uwẹ ẹse kakabọ. Sẹ ọghe ọnii a re vbe a ye ọse ba. A ye ọse ba ne ima wa ghe wẹ vberriọ. Ao, miẹn avbe ne uwẹ. Ugbẹn vbe a i do ena ya na. Wẹ i unu wẹ na, wa i khian mwa gbọn wẹ. Erriọ khian wa rre na. Ya i rrie. Wa rre. Ya ghi rẹn ni rrie, uvie vbe ọmọ si vbo. Uvie vbe avan, uvie vbe asọn. Emwi ne ọ gba nian. Ọvbokhan ye khin. Ọ ma khẹke ne uwa do lu ẹdẹ agbọn wẹ fo ye igue na. Ẹ ma biẹ mwẹ ye. Ẹ ma biẹ mwẹ ye, ẹ ma rẹn yọ vbe. A wa gbe na ne egbe ọmwa vbe agbọn na, a gbe na ne egbe ọmwa, u vbe do miẹn ladian, ne u la owa agbọn, a rrie Ẹdo, u ya gualọ enoa ro, rhunmwuda a ma rẹn eke ne a miẹn lala ẹtin ebo. Owa ne uwẹ wa ye na, a ma rẹn eke ne u gbe ke dee, iran vbe owa ma gbe ọmwa, ọ i sẹtin. Iye mwẹ, ladian. Wẹ sẹ uhiẹn ogbe yi. Sokpan ọghe Ẹdo ni ne uwẹ wa ta vbe owa nọ. I ma mwẹ rhọkpa vbe Ẹdo. I mwẹ erha vbe Ẹdo. I mwẹ iye vbe Ẹdo. I mwẹ ẹgbẹe rhọkpa vbe Ẹdo. I wa rrie Ẹdo, I wa do khin do fi agbọn. I gha lẹ rre vbene a ghẹ ọkpa nọ kẹ vbe uwu. I sẹtin nian. A ma ye vbene igue na wa ye na na, wẹ rre evba, iyuẹ rre evba. Wa ghe uwa na kpa ne vbe bẹghe na, wa vbe a mu mwẹ aro ze. I ho ta emwa na, ugbo ni ye, avbe ugbo ni ye na, iye mwẹ vbe sia ẹre. Iye ni ya suẹn agbọn. I vbe a gbe job ba ẹre. Iye ko vbe miẹn ra, ẹni wa rrie Ẹdo, Ẹdo ne iran wan mwẹ na gba yan. Ọ lọghọ vbe iye mwẹ. Ọ lọghọ, sokpan ọkpa nọ mẹ, ọni uwẹ a khian, ọ ye vbe ma sẹ owa ne uwẹ ye na. Gbe ma rẹn, ne uwẹ kpa emwa na rre mẹ ye. Ọ ma, irẹn ẹghẹ ọ lọghọ, ọ lọghọ kakabọ rhunmwuda ọ ma mwẹ rhọkpa vbe Ẹdo nian, u mwẹ erha, u mwẹ iye vbe Ẹdo ne uwa ya bun. Ma bẹghe ẹre na nẹ. I rre emwa, I mwẹ eke ne I rrie. Ọ ma, I rre emwa. Mẹ vbe rre emwa ne uwẹ, ne iran wa vbe mudia ne uwẹ, ne uwẹ ya ma. Ma rrie igue na, Osanobua o, ovuẹn gha gualọ ya gbo. Ọ dure, uwẹ rre emwa. Ọ, isẹ, a do rhie evbare, ẹ i viẹ o. Ọ. Ye nene ugbo, ya ghẹ nẹ. Ọ vbe kpọlọ kherhe. Ọ ma vbe kpọlọ gbe. Ma vbe kpọlọ gbe. Ọ vbe kpọlọ kherhe ye, ọ ma. Wẹ kha ẹre na. Mo ghe ne ukpo vbe kpọlọ kherhe ye. Wa ro wa rhie 6000 naira mẹ. Iye. 6000. Iye, ọ digba o. 6000 ya. Ha. Ọ ma kpọlọ gbe. Ọ kpọlọ gbe mwẹ la. Ọ na wẹ ne ọ sẹ ma na mu obọ fi uwu nọ. 6000. Unu ikpẹdẹ wẹ a wa ya wẹ? A vbe rhie ikpẹdẹ eva ya wẹ. A wẹ na wẹ 6000. Kpọlọ gbe mwẹ la ọ. De, miẹn mwẹ 3000. Ah, ye 3000 kherhe. Ma fi igho nọ ye. Ọ ma, deghẹ nọ, ya si a ye 5000. Ma. 5000 ni gba vbe a. Ọ ma, ọ ma ye. Igbava. Ọ ma. Emwi ya ka ye two five nuẹn. Ba. Ha? Azẹkẹ do rhie two five wa. Ẹ o, ye wẹ wa da yi. Ya winna vbe akhuẹ, I na rre. Irẹn nẹ two five mẹ. I ma rẹn ne I ka do rhie igho ne I ke ya winna. Ọma. Kọ ye. Wẹ sẹ. Ọma ye khian. Ọma. Kọ ye. Kọ. Ye. Ọye. Ye rre owa. Ee. Ire nẹ oje. Mẹ nọ Sasu mẹ. I, Sasu. Kọ. Ọye. Kọ vbe. Ọye. Kọ. Ye, ọna ne uwẹ fọna wa lẹkọ egbe na. Ye, iwinna fo nẹ. Ye, wa wẹ ne baba na. Ee. Uwẹ mọ o. Kọ. Ọye. Ẹ, u do wẹ ne I rhie igho nuẹn na. Ee. Ee. Wẹ giagia vbene I gbe ọre. Ere iran khare. Ọye. Ee, I gha rhie igho nuẹn. I gha rhie igho nuẹn. Ah? I gha rhie igho nuẹn. Wa te sẹ khian wa. Wa ka ya rre nẹ. Ọmọ mẹ wẹ a ta. Ọmọ mẹ khama. Ẹ do a te sẹ khian. Iya ma, u wẹ fianfian ma. Ah, iye ka rhie igho mẹ ya rhie vbe akhuẹ. Igho ni wa ẹmwata. Ya rhie igho mẹ, ya rhie vbe. Sokpan wẹ, igho ni gbogbo. Ọni ni a tama. Ma. Sasu mẹ. Ọye. Ọye. Wẹ khama na wo do miẹn mwẹ. I wa ka bọ bọ. Ne ọ wa rhie uyi ne imẹ ne u na dee. Imẹ khama o. U mwẹ ọse ra? Ẹ je, mwẹ ọse, mwẹ ọse vbe ọse mwẹ je. Ọye. Ọmọ si okpia ma okhuo. Ọmọ si vbe ọse mwẹ okhuo nọ. Ne ọse mwẹ wa gba koko tọ rre. Ẹ je. Ọni kha. Uwẹ ne irẹn do mwẹ ọse okpia rhọkpa rhọkpa. I mwẹ ọse okpia, ọmọ si vbe wa ọse ọkpa ni. Ọse okpia. I gha khama ruẹ na wẹ, mu ọmọ mwẹ wa. Ovbi mwẹ. Ovbi ne okpia. Egbe ọkhọ ẹdọ ye. Ye la ẹgui. Ne mu egbe ne hẹn ọmọ dọ. Ovbi ọkhan ye khian mẹ ma ka ru mwẹ. Deghẹ a sẹ evba, igho ni la owa obi ne Joseph. Vbene I je school ye, ọni ya ya mwẹ ya winna, ne I ya ke save igho ne imẹ ya rrie school. Ẹ okpia, ẹ mu bi ne ya ọmọ dọ. Ibiẹka khọ wẹ. Vbene uwẹ ye na, a? U na rẹn okpia, u na rhie wẹ ye ukpo nẹ, ukpo ebe ne ọ yo sẹ ni, ẹ ma. School ne ọ mu yo do ye. A rhie mwẹ ye owa ebe ne ọ yo sẹ. Mọ emwi ne ọ sẹ ne ọ ta ẹre. Irẹn wẹ ma rẹn wẹ vberriọ, sokpan ọkpa nọ, vbene emwa vbe ya gie ruẹ vbe ima mwẹ, ọ ye mwẹ wẹ I ho ne u mu irẹn. Wẹ wẹ ọmọ esi a ke la khuo esi. Wẹ. Ẹghẹ gbe ye, ọ tama. Sokpan ọ te je mwẹ ne u rhirhi mwẹ kherhe ne I ya ru wẹ, I vbe rhie yan. Vbene u rhirhi vbe tae, u vbe tama mwẹ. Ma ma wẹ sẹ. Saze. Mo ghi na tie o. Ọ mwẹ ovbi ọkhan kpa. Iwinna ka ye ẹre ka mwẹ. Ẹ, mẹ wa vbene I ju ẹre ye. Iwinna wa ma. Sokpan kpa ne uwẹ na wa tie mẹ na. Ya ye ghe emwi ya ma. Emwi ya wa ma. I khuọnmwi emwi rhọkpa ru mwẹ. Emwi ọse na tie wa. Iran wẹ, ẹgiẹgiẹ rrie vbe otọ ọmwa. Ẹ, ọmọ ovbi ọkhan kpa ne ọ rre ẹvbo na, ọ khian rre. Ọkhọnmwẹ khama mwẹ wẹ ovbi ẹvbo na, ọ ghi mose. I ho ne u rhie ẹre zẹ evba nẹ, ọ ghi winna. Erriọ uyinmwẹ ya gba nẹ. Ye. Ọ wa ye uwu wa tie mẹ ke do a dee. Ọ, I wẹ giẹgiẹ rrie mwẹ ọtẹn ọmwa. Ye. I gele wẹ mu mọ ni. I wẹ mwẹ egbe. Ọ sẹ na ta. Lahọ. Ma, emwi ne ọ khian gha ya wẹ aghọghọ, emwi khian gha wẹ. Enu na ma vbe mwẹ. Ẹ wọ guatọ nana. Nene ọmọ okhuo. Wọn. Iyọnrẹn, ọ do gbogbo mẹ ghẹ uzọla eha ne ọ gberra. Eni wọn ma. Abiẹgbe, erha vbe iye biẹgbe, sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn vberriọ, I ma rẹn ẹdinmwi, I ma rẹn ẹdinmwi, I vbe gu ẹre guan nẹ, wẹ, iran ru ẹe, I na ghi mẹ vbe khama wẹ. Evbibiẹ ẹre wu. Evbibiẹ ẹre wu nẹ. Ẹmwẹ ukpẹ ne ivbibiẹ ẹre ya wu. Sokpan iye nọkhua ọ te vbe a gbe. Iye nọkhua ni nian, ọ na vbe do owa, die owa ya, ọ kevbe wu. Ọ bẹghe, wa to wọn vbe ọkhan ni. Such a poor guy. Ọ ghi ma. Ọ ma, ẹ i wẹ nẹ. Ẹ vbe fo, ẹ tọlọ ọmwa. Ẹ na wẹ o, ovbi iran rriọ na o. Ọ ma ye wa la rre wa. Ya ro ni miẹn. Ọni Italy mwẹ vbe rrọọ ni. Ya gie gualọ ọmwa ne ọ gie na tie mẹ. Ẹ wẹ na. Ya gha dee, ya tie wẹ. Ya tie wẹ. Wẹ sẹ, awọ na kpa ne uwa ru mẹ na. Ko ya rhiẹnrhiẹn rhie muan. Ọ ma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ide, ide, ide ghe nọ rere. Ẹ kpa, wa rhie evbare ne ọ ke kpa. Ọ ma, ẹ ọ nẹ. Ide nọ. Mọsi wẹ, mọsi. A ghi vbe ye vbe edian na, okhuo ni ya winna na vbe ukpẹki vbe odọ. Ọ wa kpokpo mwẹ. Ọ wẹ erriọ irẹn wa ru ẹmwẹ kakabọ, irẹn ọnii ovbi ẹre rhie mwẹ zẹ na, ovbi ẹre rre do. Ena wẹ ima rẹn, imẹ emwi ne I khian tama ẹn. Mẹ wẹ mẹ rre wan nene nẹ. Mẹ rre wan nene o. Mẹ rre wan nene. Wẹ ye khẹ. Wa khẹ. Wa khẹ Sasu ni. Wa wẹ ni o. Ọ ma wẹ ne I khian mu eni yo, ma na wẹ ni vbe mu wẹ na zẹ. I wẹ nene. Ya tama ẹn. Ọ wẹ ne I tama ẹn. Wẹ wẹ wa kpẹkpẹ lori wẹ. Amẹ ukue. Amẹ ukue yọ. Rhunmwuda okpia na vbe la ẹdagbọn wẹ nẹ. Avbe uyanghan na ya vbe si egbe. U ghi vbe gbe job. U vbe mu okpia rre akoko. Levba sẹ evba, iye vbe rhie ruẹ zẹ ẹmwẹ. Ena ya si ẹre ne iran na kue nẹ. Ọ vbe ta na. Kue yọ, rhunmwuda, ugbo wẹ na, ọ te vbe do gu gbe. Owiẹ ghe wẹ vbe ugbo, avan ghe wẹ vbe ugbo, asọn ghe wẹ vbe ugbo. Igho sẹ emwi, ọ ma sẹ emwi o, ghe wẹ vbe ugbo vbe ogiavan gie ogho. Ne I ya vbe si yọ sẹ ye, ne ọ vbe si yọ. Uwẹ, kabọ uwẹ. Ọse mwẹ, kue yọ, ọ gha ghe mẹ wẹ ru, ne ọ wa sẹ ọghe mẹ ne ọ rua ẹre. Owiẹ o, avan, ota, emwa. Ya do a tuẹ wẹ, ya do a miẹn wẹ nian, I sẹtin sẹ wẹ ẹre. Ne ọ wa sẹ miẹn ẹre. Ọ khian ye na miẹn wẹ ma vbe uwẹ, ọ khian gba ọmwa nọ. Samẹsi. Samẹsi. Osanobua wẹ. Emwi ya ma ne uwẹ, ẹ i ma ye. Ọ, yo. Yo. Sasu. Nene emwi ne I kha nọ na. Osaza tie. Ọ vbe gha bọ yan. Yeah, Sasu, yeah. Yeah. Ọvbokhan okhuo ne uwẹ gha ma. Ẹhẹn. Na tama wẹ vbe telephone. Ọ ghi mu ugbo mwẹ rre, ọ ghi gbọn nẹ tẹtẹtẹ. Ọ wa hia vbe iwinna. Ọ wa mwẹ tẹtẹ. Sokpan ẹ ti nọ ya gbe mwẹ. Ẹ o. Ọvbokhan nọ ni ọ ma miẹn. Ọvbokhan nọ. So, yeah. Yes, sir, brother. Yes, sir. Iye mwẹ ta ẹmwẹ ma, ẹmwẹ wẹ ma mwẹ ne ọ ma. Ọ ya mwẹ rre na wẹ, okay. Since ọ ghi khama mwẹ nẹ, na wẹ ọ ma. Ne iran dee ne I do miẹn ọna, ne I miẹn wẹ, because Vbene ọ ya tian wẹ tẹn mwẹ. Ẹ o, ọ tian wẹ gbe. Ọ tian wẹ gbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ma huẹ mwẹ. Ovbi ne ọ i mwẹ ọghe na kpa nẹ. Iya, I wẹ ne I khama rẹn. Ẹ o. Ọmọ, irẹn mwẹ ne u khare do. But a ya ye ru vbe ya. Erriọ nọ, egbegbe ne ọ ya gbogbo, ọ ye vbe iran na. Ọ wa gha rhie ye owa, vbe ọ khian gha ye, ọ mose mose. Ọ ma vberriọ ni. Don't worry, I'll call you. Huh? Kakabọ. Iye mwẹ khama, wẹ worry. Ọ ye school. Ọ ma mwẹ. Ovbi ye school gbe. Ẹgie ne I ya bother wẹ. Dotọ ẹvẹ, ete nene ẹvbo owa. Ẹ o. Ne wa ti gie ẹran rẹn. Ẹ gbe fo. Iwẹ ne wa do tuẹ. Ma vbe wan mẹ. A mẹ ra khe. Wẹ sẹ. Ọ te fu vbe na mẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Okay. Iwẹ ne wa vbe do tuẹ wẹ. Ivbe owa. Wẹ ya lẹ. Kevbe wẹ, ivbi hu ẹdẹ ọkpa vbe do tuẹ wẹ vbe do. I do tuẹ wẹ vbe do. Ọma, ọma, ya mu egbe ne ya gu mwẹ. Iye, ọmọ ni wo Sasu, wẹ wẹ. Erriọ vbe ya mu si. Ne ma khama uwẹ. Uyinmwẹ gba nẹ fo. Abiọegbe. Iye. Emwi ne igho ni wa ru, igho ni wẹ, ni rre wẹ ne I ya mu igho yọ. Erriọ wa sẹ vbe, erriọ wa sẹ. Uwẹ ghẹ avbe iran ni vun igue na, wa gha avbe iran ni vbe suaba nọ rẹn vbe do a si lu unu ladian. Ẹ ọ ya mẹ tae. Ẹ a rre vbe ya mu igho yọ. Ẹ gie kpẹgbe. Ẹ o, ọna ẹdẹ nọ kpẹgbe, ọna kpẹgbe. Ẹ gie kpẹgbe. Ẹ gie kpẹgbe, ọna kpẹgbe. Ọ wa ya mẹ rre na. Ẹ o, wẹ a vbe kpa rrie Ẹdo ban nia, u vbe wẹ iwinna o, erriọ nọ kẹ o, a i kevbe werriegbe vbe rre, uzọla enẹ ọ vbe gba. Iye, ọnọna hia gha ye vberriọ. Mummy Mose. Ọ gba ye ẹgbe. Ọnii a wa biẹ mu nọ mwa. Wa ku ebiẹ ne uwa mu ni mẹ. I tobọ mwẹ iran koko ẹe. Mẹ ka vbe ya mu igho yọ. Iye mwẹ na, lakọ mu mọ gbe. Ah? Yeah. Ẹ wẹ, ma ba vbe eva ban. Ọ? Ẹ o, wẹ ne ọ wa biẹ eva ọkpa, ọ gbe biẹ eva ọkpa ọnii. Ja. Gie ko biẹ. Gie ko biẹ lọ. Osanobua. Emwi ya gha. Ọ na biẹ eva, biẹ eva. Igho gue, u mwẹ igho. Igho gue wẹ. Ọkhọ ne ọ biẹ eva, ọ biẹ ya tobọ mwẹ koko ẹe. Igho ni mwẹ vbe ugha vbe a ya ru. Okay, wẹ vbe ugha. I rhie nuẹn. Gie kue. Ẹ o, ye mwẹ na. Osanobua wẹ sẹ. Wẹ vbe ọkpa, ọ sẹ ne irẹn vbe igue na. Deghẹ uwẹ ghi vbe family mwẹ. Ọ sẹ na wẹ, irẹn te wa kpa vbe ma na tama wẹ ma gu wẹ rẹn. Ọ ma rre vbe iran ya miẹn ọdafẹn mwẹ vbe Ẹdo. Ọ sẹ vberriọ nẹ. Osasu mwẹ rrie Ẹdo. Osasu mwẹ rrie Ẹdo. Osasu mwẹ. Wa kpa sẹ mwẹ rae. Osasu mwẹ, unu Ẹdo khian gbe. Ya gbe si ikpẹdẹ eva. Ikpẹdẹ eva. Ọmwa ne khian winna na vbe adugba aba odọ. Ya rre ne iwinna fo na dia ye joke gbe a khian. Osasu mwẹ rrie Ẹdo. Ọ ma, ighogho yọ, sokpan ọkpa nọ, wa ẹko, Ẹdo ma ye vbe igue na. Iran wẹ do imọto bọ vbe Ẹdo, wa khian fi ukpo gberra, wa gho te, iran wu ghe tian, wu ghe tian, u mudia, u ghẹ wẹ imọto ghi de, u ke fi ukpo. Erriọ iran wẹ odọ, erriọ iran khare, na wo wo, na wo ẹko, wa gho tobọ wẹ yi o, na wo. Ọ ma, ighogho yọ o, wa khian wa kpa, gu mwẹ. I gu ẹ mu egbe yẹ. Wọn, imẹ ke na rẹn vbene I hia mu egbe rhunmwuda owa ọ khian miẹn na, ne I ke na mu si. Ọni sẹ. Sotọ a, gberra evba nẹ. Sotọ a. Lẹ, ivẹ ne uwa le wan. Ẹ i ye egbe. Avbe ọmwa ma wẹ vbene a le vbe. Wẹ sẹ. Iye mwẹ nọkpa ma vbene a ya le vbe ẹre, ba ne koko mwẹ. Eo, ivẹ ne uwa la owa. Wẹ sẹ. Kai! Ma deghẹ do le do rrie. Te mose. Mose. Ọre mose. Iyẹn wẹ tie dandandan wẹẹ, ya gba ọghe wẹ. Wẹ sẹ. Ya gba ọghe wẹ. A sẹ ya. I wẹ mẹ wẹ sa yọ. Ya gba ọghe wẹ. Wẹ sẹ, brother Sazi. Ọ ya tie mẹ brother Sazi. Ma, emwi ọni ghi mu nian wẹ, igho ni do ya mu igho ne ọ do gha ọfan mẹ. Ẹmwata. Ọmọ nu, nu. Iye ni ọmọ. Emwi ne ọ sunu, ya tie iye mwẹ. I gha tie iye mwẹ ne mẹ rhirhi ta. I ma bu ẹre ne ima do ya miẹn emwi biẹ. Ọ vbe mu. Ye, wa khian mu vbe mu. Ọ ghi vbe nọkpa vbe ma na wa ru. Ọ ghi vbe nọkpa. A i wẹ marriage vbe owẹ owo. Owo okpia na wẹ marriage, meaning owo erha, ẹ na wẹ marriage. Ọ vbe ka tama wẹ wẹẹ, I ma rẹn owo erha mwẹ. Sokpan iye mwẹ nọkpa rre, na kherhe iye mwẹ nọkpa rhie mwẹ iran khian. I ma kherhe, I ma mobọ rẹn vberriọ. Okay. And u ma vbe rẹn ni ẹvbo na? Kẹkẹ vbe ẹgbẹ ne ọ vbe khin, u ma rẹn nian. No, listen, listen, don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry. Ọsẹ yẹn, ọsẹ, ọsẹ yẹn. Ọ ma isu, isu, don't worry. Ya do gba wẹ gba wẹ. O, evba yẹn na wẹ ovbi ọmọ na. Ami o. O, ya do gba wẹ gba wẹ, ọsẹ, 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 ọsẹ. Kafu, ọ, kafu ne ba na kpọ ya. A ya kọ, abẹghe ne. Kpono de. Ẹ do ka fọtọ bọ, ẹ do khuọn vbe avbe ne ọ wa si na ne ekhue na, a ya kọ. Abẹghe na. Wẹ, iye mẹ wẹ, ọ mobọ wẹ ne ugbo mẹ, obọ wẹ ne ugbo mẹ. Ẹ vbe ne uwa wẹ. A ma rre nẹ, Mọsivbo. Sazẹ vbene I khian do mu igho ye. Kele. Vbene I ta na, u ghẹ do mu igho ye. Sasu mẹ, ọ wẹ iran do mu igho ye. Ọbọ wẹ sẹ. Vbe owa na wẹ, owa na wẹ. Owa na wẹ na. Wẹ, ẹ khian gi ma owa na, na owa ghẹ iye mwẹ nọkhua. Ọ wẹ, ọ gha rẹn vbe dọmọ kan na ẹtin mwẹ. Ii, Owerra. Wẹ a yan Owerra uwẹ. Wẹ ọ dana la sẹ Owerra uwẹ. Wẹ ya họn e. Vbe iye mwẹ, ekherhe ne I vbe rẹn lọ. Vbe iye mwẹ nọkhua vbe ya tama mwẹ ọke owu. I tama ẹn, ọ na wẹ ọ ma ru. I tama ẹn, ọ na wẹ ọ ma ru yan, ọ ma ru yan, gualọ erha nọ. Gualọ Owerra nọ. Ẹhẹ. I tama ẹn, ọ na wẹ ọ ma ru yan, ọ ma ru yan, gualọ Owerra nọ. Vbe ọmwa? Ọ wẹ iran gbe uẹ gualọ. Ọ ma sa gualọ ne uwa miẹn, uwa miẹn ne ọ ma. Wẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ i wa sẹ evba ni, u bẹghe ebe ne a rhie nẹ, ne a rhie nẹ ni, ne ọ rhie gie vbe ibiẹ ọe, ena khian dẹlẹ. Ebe na ya dẹlẹ mwẹ. Ẹhẹn, la wa ya dẹlẹ mwẹ nọ. Ọ i wa rhie nene. U khama ọghomwẹ vbe do rhie nẹ. Ọ kẹkẹ rhie nẹ. Wa vbe rhie ọghomwẹ. Rhunmwuda iye wẹ ọ ru ọkpa koko ọmọ. Idiọ nọ. Ya rhie ọghomwẹ nẹ, gbe ọghomwẹ ye ugha, I rhie nẹ. Ọ vbe dẹlẹ nọ, ọ dẹlẹ mẹ. Idiọ nọ, wẹ sẹ vbe egbe mu sẹ. Ẹdugie mwẹ. Ee, ọgẹgẹgẹ. Ghẹ, wẹ a mudia, mẹ mudia. Eke wẹ ne a mudia nọ, mẹ mudia kugbe. Wẹ a gha rhunmwuda mẹ a rhie eke. Wa gha rhie eke ya rhunmwuda o. I vbe sẹ wẹ a re. Koi. Wẹ sẹ sẹ mẹ. Izẹ ni mẹ khian mu. Ekula khian fuọn. Ẹkpo khian fuọn. Eteke wẹ khian fuọn. Ẹ mẹ nọ. Igu wẹ rre evba. Wa he ọkhan o. Iye, a wa he a da. Osa wẹ sẹ, mo ghọghọ sẹ Osa sẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, gbọ sẹ. Vbene mo ye ovẹn, mo tun yẹn na ka. Sasu vbe rhie owa ọdọ. Sasu vbe rhie owa ọdọ. Hey, Osa wẹ sẹ o. Mo ye ovẹn, mo ke na ka. Uwẹ gha biẹ odẹ ni ya gbe. Osanobua nọ. Ọ ma ghi sunu. Iu, abeg, I na to yu, ọ khian rhie wẹ. Ija. Ẹ vbe na, gbe nọ iya yi. Ẹ to ni ru wa na. Ikun Osanobua. Ah, ikun Osanobua. Wẹ sẹ ye ẹtin wẹ nọ ye. Ah, ẹtin mwẹ, ẹtin mwẹ. Ẹtin Osanobua nọ. Emwi ya vbe agbọn na, Osanobua ma na kha wẹ emwi na na sunu, ẹ sunu. Ọkpa nọ, ne uwẹ na ka ko da o ni. Ọ ye Osanobua ya ma sẹ yọ. Kpọn Osanobua nia, wa wẹ marriage nẹ nia. Emwi wa ru nẹ na. Iye, Osanobua wẹ. Osanobua wẹ. Ọsẹ Osanobua khian na wẹ mẹ yi. De emwi ọvbehe, I vbe okpọmọ ọkpa, ọ rhie okhuo. Ẹ ne ọ ghi biẹ mu mẹ, ẹ i mẹ i gualọ. Ẹhẹn. Egbo, ẹ? Ma wa wẹ ogie ọmọ lode, a wa rhie biẹ nẹ. Ẹ kẹ. Ẹ, iwe ne uwa ma oyọghọ nọ. Ẹ, wẹ ka vbe zin egbe nẹ. Ha? Ọ ma ni. Ena mọ si ma gba na ma wẹ ọ ma miẹn ọmọ. U ka vbe zin egbe nẹ. Ha? Ya zin egbe, vbene ọ ya ru mwẹ nọ. Vbene ọ ya ru mwẹ vbe egbe. Ọ ma wẹ gbogbo ọmọ a rre. Ọ, kere kere. Iye ma rre vbe biẹ, ẹgbẹrún ma. Kere kere, vbene uwẹ miẹn na ghẹ ọmọ ọmọ vuọn egbe. Iye! Ọ ma o. Egui Osanobua wẹ sẹ. Ọni mẹ ka bọ ghọghọ yi. Evba ne uwẹ lo yi lẹ, owo vbe. Uwẹ vbe ọnian na miẹn. Kene ne ọvbokhan ke ya ẹre. Ilẹ, ide ni ya ghẹ. De Sophie gbọn yọ. Wẹ sẹ. Iyo o. Wẹ sẹ. Sasumẹ! Sasumẹ rre evba! Nene. Ah! Nene. Wa je na go te wẹ. Wa je na go te wẹ. Iya, tupu, di oko wa. Ẹ mẹ ne wa go te wẹ, so ma ti wẹ. Ọ na kue ne u le. Lu uwẹ ọmọ ukpo gi mẹ, u na ya lu uwẹ ọmọ hẹ. Why? What's up with it? Ọkpẹ ni ma ghi rhie ẹsẹ. Ẹ o, wọ ghi rhie mẹ ye owa nia. Abi, ẹ mẹ wẹ. Ọ je. Wẹ gbe dan wọn. Sẹ wẹ sẹ, eo, irẹn wa ko. Enjoy. Ah, eje ma easy. Eya nu. Ọyọn ne kherhe. Ah, na wẹ, imẹ must be better. Mẹ mọ na rre vbe na. Awa wa mi ovbe vbe ikpo. Mi ovbe so wa wẹ vbe na. Mi ya ye. Wẹ wa ye mu ana. Wa fi. Sasu mẹ. Sasu wa. Ire wa dọrẹ nẹ. Ọ wa ru egbe. Ọ ma vbe gbe. Sister, ukpa wa bobo yo bobo rre vbe igue. I ghi miẹn ọmwa gu guan. Mẹ wẹ da mwẹ. Iyẹn, iyẹn mu wẹ vbe di mẹ. Ọ da mwẹ. Iyẹn. Gbẹsẹ sẹtin kue vbe, I sẹtin vbiẹ, wa ru ẹmwẹ. Ọ i mẹ a de vbe na wẹ ẹgbẹrẹ na. Mẹ wa na vbe rhunmwuda, ẹ mu wẹ vbe di mẹ, ọ mwẹ kẹkẹ nẹ, ẹdẹdẹ gbe mwẹ, ẹmwẹ wẹ ya kẹkẹ nẹ. Sa wẹ sẹ gbe na, ọ na wa wẹ sẹ. Ọ ya mẹ wa wẹ ku imẹ nia, unu udo rre wẹ, wẹ ya rre na. Ẹ, wẹ sẹ. Vbe I gu mẹ tama ruẹ, vbene uwa na ye na, iyobọ owa ruẹ, ẹ i re. U sẹtin rre, ẹghẹ ne ọ rhirhi khọn wẹ, sẹ ọ vbiẹ nọ, avan nọ, asọn nọ, ẹghẹ ne ọ rhirhi khọn wẹ, a dee, iro owa ruẹ. Sa gbogbo owa, a khian owa ẹ papa. Sa wẹ sẹ. Sasu mẹ ghọghọ nọ. Ghọghọ nọ, iye mwẹ. Oh, ah, mẹ. Brother, vbọ hia? Honey, vbọ hia? Wa ghe tọ ma kue ọfẹn. Ide o. Kọ. Honey. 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 Honey, ọse mwẹ na, ọmọ si o. Gie na gha ọka. Gie gha okiekie. Iran wẹ egbe miẹn ọmwa. Ẹgun mẹ dọlọ egbe miẹn ọmwa. Wan. Honey, ọmọ si wo na kpa, ọ ghi ọmwa ne ọ sẹ mwẹ, ọ ghi egbe mwẹ, yọ te mwẹ, yọ egbe mwẹ, yọ gba ẹkan, ọmwa ni rẹn vbe ota agbọn na ya. I ma yi mwẹ sẹ vbe, yọ kpa sẹ ne mwẹ, yọ kpa sẹ ne mwẹ, ọni la wowo. Eh? Ọmọ ọdọ. Ẹ, ọ ma ọmọ ọdọ. Ne ọ ma ya ọmọ ọdọ ni, ọ khian ya wẹ fi iku wa vbọ, ọ khian ya wẹ fian. Wan, ẹgun mwẹ wẹ egbe miẹn ọmwa. Wan, 'cause ne irẹn ma na ọmọ ọdọ ni na, ọ do a mu ẹre a. Emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke ne avbe guest ọ do a khama wẹ, ẹghẹ ni do ya. Wa khama ẹn, khama ẹn, khama ẹn, wẹ ne egbe miẹn ọmwa. Wan. Honey, honey, babe, ọ ma sẹ vberriọ ni. Eh, ọmọ si wo na, she's my hand and leg. Yọ kpa ọ sẹ ne mwẹ vbe ota agbọn na. The one of yours, nobody. Ẹ wa, ọmọ na wo, ọ ma sẹ vberriọ. Ọmọ si wo na, yọ obọ mwẹ, yọ owẹ mwẹ. Yọ kpa ọ sẹ ne mwẹ vbe agbọn na. Eh, de ne a ya rhan ota mẹ, ẹ wẹ, brother fún mẹ, wẹ ne ẹ la wa na. Ẹ, ọ ye obọ vbe iye mwẹ yẹn ghi nian. Wẹ wahala rre evba ni. Wọn, ẹ rhunmwuda na rre evba, ọsọ na mu unu abi? Ye kpa ni. Owa na bun mwẹ dee na. Ẹ, ne ọ ya kpẹ vbe owa sin, etẹn ne ọ khian mu ukpọn gie. Sinsin aro sin, ọ ma la owa. Owa na bun mwẹ dee. Sasọn wa kede. Ẹ o, etẹlọ wẹ ne a mu ukpọn gie esi, etẹlọ. Ọ wẹ a mu ukpọn gie esi. Susi Awusi, ne uwẹ ya kpa vbe owa rre. Sisi Awusi ne uwẹ ya kpa vbe owa rre. Wẹ chọghe etẹlọ wẹ mu ukpọn gie. Sasu mẹ. Wẹ chọghe etẹlọ wẹ mu ukpọn gie. Sasu mẹ. Etẹlọ wẹ ya mu ukpọn gie esi. Sisi Awusi ne u ya kpa vbe owa rre. Ah, ọ wa ye ye esi. Na mẹ na wo wo ghẹ gui. Ẹvbo gha rre evba, levba sẹ evba vbe viọ ya rrie school. Iran ma rre rre. Wẹ yayi wẹ etẹlọ wẹ, o wẹ mu ukpọn gie esi. Sisi Awusi ne u ya kpa vbe owa na rre. Vbe a ghi rẹn ne I ghi rrie vbe Ẹdo, ma wọn rhọkpa vbe Ẹdo na. Uwẹ nẹ mẹ, ọmwa ne uwẹ ghi rẹn vbe Ẹdo. Problem rre evba. Baba na ni wa khin wo 24 strokes wa. Ọ wa gba. Ẹyin mẹ, ẹyin mẹ. Ẹyin mẹ. Ya gbe iba ya. Awa. Ni so agbo iba ya. Ẹ o ni mẹ so agbo iba ya. Kan wo wa. Tasu mẹ kan wo wa. 24 strokes kan wo wa. Ẹ ko kan wo wa. Kan wo igbe 24 strokes no. Kan wo la wa. Ọsẹ ọmọ, wẹ gu mwẹ ra? Iwẹ ya rre si orhiọn wẹ ma sotọ ọghọ khin tama mwẹ. Mose, u ma de khama mwẹ vbe ude. Iwẹ ne I vbe rre vbe na nian, wẹ wẹ ẹghẹ ne ọ rhirhi khọn mwẹ iyare. Iye ne wẹ ne I vbe sẹ edian vbe na. Rita. Iye u khama mwẹ nian. Amẹ ma ka vbe khama ugbẹn mẹ kevbe a dee. Ẹghẹ ne ọ khọn mwẹ iyare. Ẹ o gua mwẹ vbe. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹ na vbe rre na. Wa le wọ mwẹ kpe mwẹ. Wa rhie mwẹ fi ba ẹre sin. Ah. Wẹ ma khama mwẹ wẹ ude, vbe evba sẹ evba, ọdafẹn mwẹ ọ ya miẹn ọmwa ni, ọ rre vbe ne ọ kere ma rhie mwẹ na, vbe evba sẹ mẹ khian vbe viọ owa, mẹ khian viọ owa vbe na sẹ ọmọ, ọ ma le evbare. Ọ ma le evbare. Ma kpa mwẹ na nian, ma de vbe ne uzọla ne u ye nẹ. Uzọla eva? Ma rhie vberriọ. Iwẹ ma kpeghe ẹkpo ne imẹ wu rre ban. Ẹ, ọ ghi na khian kpa vbe na nian. Uwẹ gbe wa mudia gbe vbe na, ọ lọghọ nian. Ima ọdafẹn mwẹ do wa wẹ rhunmwuda gha rre. Ima do wa kpa, ima do kpa sẹ wẹ a ye owa nian. Ẹdẹ te nọ, ya rhie igho nọ, ya rhie igho nọ, ya rhie igho. Ima wu do a ladian vbe asọn. Ọ ya ye emwi ya ma. Sasu mwẹ. Emwi ya ma. Emwi ya ma. Ne u ma tu ka vberriọ, wẹ gie ẹre ru. Mẹ i wa rhirhi kpa na, ne imẹ ke na rhirhi sẹ owa. Ẹdẹ ke gu. Wẹ sẹ, wẹ sẹ uwẹ. Wẹ wẹ kpo. Osazẹ vbene ọ ya ru, I ma like ẹre. I ma like ẹre. A ke wa wẹ emwi kherhe gbian, a ke wa wẹ emwi kherhe gbian. Ugbẹn, ugbẹn, ugbẹn mwẹ, egbe mwẹ ghi mwẹ otọ. Dede ne ọ suẹn ọna na yi. Dede ne ọ suẹn. Iye na ke wẹ. Sokpan ima ọnii ghi tama wẹ kẹghẹ ne iran dee, ọ vbe wẹ ọ vbe ye emianmwẹ vbe ẹwẹ. Ọ ma, ọ do gberra be careful. Ọ gha gberra be careful. A do miẹn wẹ ikun khian ma i do mu a die owa. Mẹ vbe mu ye ẹmwẹ Osazẹ nian. La wo wo ni la o. La o, ya tie ẹre. Ya tie ẹre ni guẹguẹ, mẹ dẹ ne ọ suẹn. Ha? Ọ ma rọnmwẹ ọdọ ne ovbi ẹre sotọ. Eh, ẹ ke wa miẹn emwi kherhe gbian. Iye, erha, iye ma gbe ẹre vbe owa dẹ. Ha? A ma gbe ẹre vbe owa dẹ. Udovbirri, u wa suẹn gbe mwẹ. Vbe ukhọ nẹ, egbe ma wọ mwẹ. La wo wo mwẹ lahọ. Lahọ. Ye lahọ, gu mwẹ gu ẹguan. I ma ho ni do a kuro, gu mwẹ gu ẹguan, ye lahọ. U kuro, u kuro ọvbokhan mwẹ. U kuro. Miẹn tobọ mwẹ, ẹ mọ biẹ. Miẹn tobọ mwẹ tie, iwinna ne ọ mu ẹre ne ọ do tama mwẹ. Dede ne Osazẹ vbe suẹn ne ọ ye na yi. Osazẹ. Dede ne Osazẹ vbe suẹn ne ọ ye na yi. Ha? Ọ vbe ghe Osazẹ o. Iran vbe mu ye ẹmwẹ ọnrẹn. U ma ọmwa rhọkpa vbe Ẹdo nian, a ma wẹ te iran ni yọn ẹn ma wẹ. Ọ ma, la wo wo, la wo, la wo kan, ya tobọ mwẹ tie, I gu ẹre guan, ne I nọ ọta, iwinna ne ọ muẹn ne ọ do tama mwẹ, la wo wo. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, lahọ, ẹmwẹ sẹ ya ru. Sasẹ, Sasẹ, de emwi ọkpa ne uwẹ khian gha mọ ni uwẹ? De emwi ọkpa ne uwẹ ya ta vbe ọkhan ni uwẹ? Rhunmwuda uwa ya khian, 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 nana ghẹ ẹkpo na gbọgbere. A? Uwẹ vbene ovbi ọkhan ni ye wẹ, ẹghẹ ye. Uwẹ ni a gie mwẹ vbe ẹvbo na. Uwẹ ni a gie mwẹ a. Sasẹ lahọ. De emwi ọkpa ne uwẹ khian kha ovbi ọkhan ni wa vbe obọ uwẹ? Ẹ fo ma tọlọ ma, vbene ọmọ ni sẹ. A? U da suẹn ne u ye na? U da suẹn ne u ye na? Sasẹ lahọ, rhie mwẹ lẹ, rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na. U khian kha ovbi ọkhan ni nian, uwẹ ọvbokhan kherhe nọ, wa ma yi egbe. U ya suẹn na gbe. U rhie enu a gbe a? U rhie enu a gbe a? Ya mẹ te a rre kene. Ẹ, ne imẹ ta na ọre. Ne imẹ ta na nẹ, ẹ ghi ọre. Abeg. Abeg. Sasẹ, abeg. Abeg. Abeg, iye uwẹ. Ọma, ẹdẹ ọnii ne uwẹ ye ni, mẹ a bu uwẹ a die evba. Ẹdẹ ne ọ wẹ egbe danmwẹ, ovbi ọkhan na tọlọ ma, I bu uwẹ a die do evba. De uwẹ i gbe imẹ o, ne imẹ miẹn ọẹn. Abeg, ọma. Abeg. Ẹ wo mudia nẹ o. Wẹ ne ya report mẹ mẹ ji mẹ. Ọ ghe de nọ ghi bọ. Ẹ wẹ ne u khama ẹre nọ do gbe mẹ ọmọmọ. Nọ do a gbe mwẹ nian. Abi? Ẹ, uwẹ ghi ghọghọ na ghe, wẹ ne ya report mẹ mẹ ji mẹ. Vbe iye mwẹ yan yi o. Ne ọ ya rrie asan do ya gbe. Abi? Nene, nene, ẹ vberriọ ni. Ẹ vberriọ, ẹ vbe ne uwẹ ji la, ọ ghe de nọ ghi. Uwẹ, I mu rhọkpa ne iran ti guan. Ọ gberra ijuẹ ni. Ọ sẹ na vbe gu ẹ, na vbe ya gu ẹ, na vbe gu mwẹ gu ẹ, ma u na mẹ ne u sunu. U na wa kpa rrie igue, u na ya nene imẹ ma imẹ. Gie na, gie gha ọkaro, gie gha okiekie nuẹn. Ne uwa wẹ egbe ya mu mwẹ kpa ya na ma ye. Wan. Gie, imẹ gui nẹ, wẹ ne imẹ. Ya ye na, ya ye na, ya sa wẹ sẹ. Ẹo, ukhu na wa na kene uwẹ a dee. Ẹki mwa na, ọ wa ye ne uwẹ a dee sẹ. Nene, wa ladian. Ẹ na wẹ. Ẹ o, Sasu, ẹ na wẹ. I? Sasu. Do wa nọ. Do wa nọ khin. Owa na. Wẹ vbe sunu na ni. Owi mẹ wẹ tẹ wẹ a la. Wẹ vbe sunu na. Ah, Sasu vbe na. Sasu vbe na khin, ne egbe uwẹ na wa, ne egbe uwẹ na wa fẹfẹ ladian na, Sasu. Ẹ o, ẹki wẹ yo si, ẹki wa je ne wẹ a da bi, u ya mẹ vbe gba khian wẹ. Ah, Sasu. Nene, ukpọn ni yọ na, wẹ ọdọ ẹmẹ. Mẹ ka je gbe ọna dia, wẹ ọdọ vbe wẹ ne I gha jọ. Mẹ ghi dọ ne uwẹ ne uwẹ a jọ ẹ. Imẹ dọ ne uwẹ ne uwẹ a jọ ye. Ya miẹn vbe gba khian wẹ a. Abi imẹ dọ ne uwẹ ne uwẹ a jọ ne imẹ vbe owa. Sasu. Bravo. Wa la rre wa ni. Vbe kere kere na. Wa rrie odọ. A rrie odọ ni. Wẹ, u khian le evbare mẹ, evba wa. Ẹ o, ne I ye ne I ya wu. Ẹ ma vbe wẹ. Nẹ mẹ kọmọ nọ ẹ ti gbọn wa, ke wu gu mwẹ la wa. A rrie kene kede, ya lẹ mẹ. Ẹ la wa. Nene. Nene, kie okhu nian. Nene. Bi ẹ ti wa siẹn egbe oya na vbe. Nene! Nene, kie okhu! Nene! Emwi kherhe, ẹ i ra mwẹ miẹn vbe owa ni. Emwi kherhe, I ke wa wẹ emwi kherhe ogbian, I ke wa emwi kherhe obi, I ke wa emwi kherhe ekpa. Ah, ha. Ọ do ya mwẹ ya khian avbe iran ni gbe ekpa vbe television. Wẹ i wa sẹ, wẹ i sẹ vberriọ. I ma rẹn o, mẹ wẹ ọmwa i tọlọ ọmwa. Wẹ a wẹ vbe. I wẹ ọmwa i tọlọ ọmwa, wẹ mwẹ nian. Wẹ i wa sẹ, wẹ i lele sẹ evba. Ma miẹn ẹdẹrẹ ọmwa na vbe rre ẹdẹrẹ na vbe rre. Ọ wẹ ne I khama wẹ ne u vbe dẹgbe la uma. Wẹ ne u ghẹ la, wẹ na khama wẹ, ọmọ si igho na kpa kan, ọ ghi family ni ghi rẹn. Ọ sẹ ma wẹ ba koto rre. Ọ sẹ vberriọ. Ọ nọ gha rrọọ ni mẹ. Vbene I tama ẹn sẹ orhu kpain. Kherhe wa ta ẹre wẹ ne ọ la ghogho. I mian, I gha mian wẹ la ghogho. Ọmọ si igho na, irẹn ọkpa, ọ mwẹ ne ọ vbe mu mwẹ aro ze. Ọ wẹ dẹdẹ mwẹ dẹ, wa do mu mwẹ rria vbe obọ dọ, uwẹ ma rẹn ọmọ dọ. Ko. Wa do mu mwẹ rria. Ẹ ma gha je o, ovbi iye mwẹ. Unu irẹn wa ya rrọọ khuẹ na ẹre na. Ni mẹ ya guan na wẹ ne ọ la ghogho, ọmọ si igho ghẹ, ovbi, ọ je sẹ vbe ovbi iye mwẹ ghi nọ. Ekpa rre nẹ, ubi rre nẹ. Ọ vbe gbuẹ ba ẹre. Mẹ gha kie kere ma wẹ, wa gu mwẹ. Osanobua o. Sasu mwẹ. Sasu mwẹ o. Vbene ẹguọ ọdọ yi? Ha? Ẹrọ ọdọ ma ma sẹ na. Ena vbọ ya dee? Ọ ma. Vbe vbe sunu na, ọ ya vbe ya dee na nian. I mu egbe vbe rrie ẹki. I na kpa, I na rrie ẹki. I kẹki ẹvbo deke ni yo. Erha ima rere rre, erha ya rrie ọghe okpia, erha ibu ọmwa, erha ibu okpia. Mẹ mwẹ, ọ wọ vbe mẹ vbe owa. Ne I na bu okpia, bu ọna, bu ọdọ, ọmwa ni bu na. Ọ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ ne I wa werriegbe gha kene kede. Iye mwẹ, ẹtẹ ne ọ rre mẹ ye ke ọ ma ye fo. Iyi. Asan, asan ya mọ mwẹ. Vbene ugbẹn ta na. Ya mọ mwẹ na, wọ mọ mọ. Ẹ na kpa. Ya wa ko bu ya de, because iye mwẹ kene mẹ, iye mwẹ ọmwa ni khian lẹ bu. Iye ọmwa ni bu khian. I na ko a die emwa ni ka do wẹ wẹ emwa na. Ena kha. Ena kha. Okue gbian, gbian, ẹ vbe ye unu te mwẹ. Ọ ke gua sunu bọbọ na gbian. Eni mwẹ, eni ẹzẹ mẹ vbọ. Ẹzẹ mwẹ yeye. Egede okpia na wa ru vberriọ ni, I wa lẹ, I lẹ, I sẹtin. A gu mẹ wẹ, okpia gbe ọvbokhan wa. U ma họn dẹ. U ma họn dẹ. Na wa họn dẹdẹgbe, dẹdẹgbe na. Avie nọ, avie nọ. Ukpa sẹ. Uwẹ sẹ o. Ne ọ do ye obọ kpo a, ọ do ye obọ te wẹ siga. Ha? Vbene a gu emwi? Uwẹ ne u vbe yan na, iwẹ. Uwẹ ne u na, iwẹ. Mẹ emwi ne u gualọ. I ma rẹn. Emwi ne uwẹ vbe fu sẹ nian. Emwi ne uwẹ fu sẹ. Mẹ ko wa rre igue na. I gha miẹn zẹ ya miẹn. Ẹ vbe wẹ na, ẹ na nian sa wa. Ẹ vbe wẹ na, ẹ. I na vbe hin. I ma rhie orhiọn gha ye. Ne ọghọ ma gbọnnọ. Sazẹ, Sazẹ. Ẹ, wẹ wa mobọ mu yẹn mẹ. A na miẹn wẹẹ, ọvbokhan na wa wẹ kẹ kpa, kpa, kpa. I mianmiẹn. Vbene ọvbokhan ni ma sẹ. Vbọ ghi ru na nian? Ọ yẹ ki evbare ne ima re. Odọ ma rre rere. A vbe ghi rẹn ẹdẹ odọ vbe ya ghi da yi vbe odẹ na na miẹn ọghọ ma rre rere. Oghi mẹ na na, ọ gha bọ na hin. Boja la. Kene odẹ a dee, kene ọ ghi ye na nẹ ma rẹn. Ha? Vbene a vbe kue, vbene a vbe kue. Abi ọ gha rrie igue. Imẹ kene ya gualọ ye ugbẹn ra, ya gualọ ye ugbẹn. Ye, ye, ye Rowa. Osasu vbe sẹ? Ọ ma sẹ mwa, bọkhin. Ọ ma sẹ mwa. Ọ ma sẹ mwa. Ọ ma sẹ mwa. Ọ ma sẹ mwa. Kene ọ dia dee? Vbọ sunu? Osasu vbe ma sẹ mwa. Vbọ sunu? Iya. Vbọ vbe sunu nẹ? Hey, Osanobua. Yeah. How are you? Ena. Ẹ gualọ wẹ sẹ owa ye. I ma miẹn wẹ wa ni. Ha? Sẹ ya, I vbe gualọ sẹ owa o. I ma vbe miẹn wẹ wa, I ma ghi ma wa. Like mẹ kẹ wẹ o. Ìjọsìn ni. Lahọ, I fi wẹ. Mẹ ya bu wẹ. U fi werriẹ nẹ. Iye dẹ tita do na. U kere ba, a vbe kere ma rrie. Uwọ na, lahọ wọ, iye tita do. Wa yan mwẹ ba. De ne u digua yi ba na. Imẹ nọ wẹ, okay, wa yan mwẹ fo nẹ, I dẹgbe lele wẹ kpa rrie do. U dẹgbe suẹn gbe mwẹ. Ẹghẹ ni I gha dee, I ya ọkpa ya digue. Ijo. Ijo. Baby lahọ, baby lahọ. Eruka vbe wẹ. First time, eruka wẹ, u na vbe miẹn mwẹ, I na dee. Second time, ọ vbe miẹn mwẹ, I na vbe rẹn wẹ. Te ẹduan na, I dẹgbe vbe bu ya dee. Ẹghẹ ni, egbe ikun mwẹ a ghi mu dee. Ne I ya wu ye owa ọdọ a. I ya ba wu ye owa ọdọ. Egusi ne iran ma ye vberriọ. Ela ogun wo go. Just give me like 15 minutes. Talk to you. Then he has to get his supermarket. Yeah, the butter. Ọ ye na wọ kpọnmọ ne u yọ vbe iguẹ mwẹ ni. Wẹ ghe tan wẹ ghe ye. Ha? Nẹmẹ. Ma kẹkẹ wẹ ya ye nena, ya chukpọn wẹ ye. Nẹmẹ, I gha vbe ju ẹban, uwu enu kpọn piẹnpiẹn egbe, erriọ egbe mẹ ya fẹfẹ, erriọ emwi ya sho, erriọ ikpia do a ghe mwẹ kun, lahọ, unu ku wa jọ nana ma vberriọ. Ikpia ghe gbe okhuo mwẹ ne ọ wọdẹ ye. A ye vbe si mẹ. Avbe emwi ya fẹfẹ ne wa dẹ ne wa mose. Ke baba na a ye ya mẹ. Wọ. Vbe ka, emwi ne a gbalẹ to na wọ vbe dọ na. Ma vbe, ọnọ na, ma vbe like ọnọ na, ma vbe like ọnọ na. Ẹ na gha miẹn ni ye church, iguẹ vbe ni, ẹ wẹ, ẹ ni. Wa da vbe hẹ ni dẹ nọ ni. Avbe sexy things ni wa susu a ye ni mẹ. Yi ghi gui. Wọ, what is a passing? Wa, ke baba na kpa, wa ye ni. A fi mu ye. Ẹnu mẹ kpo. Ye bọ. A fi mu. Ọ gha wẹ. Ọna mẹ ha sa yi. Ma dẹghe yẹn. Ẹ ne u ka yọ ban. Ẹ? Ẹki a ma rẹn sẹ ọka lọ. Guan. Ina mẹ a sa yi nian. Iye. Ghẹ, ọ na hin wa jọ mẹ. Iwere na, wa dẹrẹdẹrẹ. Ọ hin wa yọ. Keke ne u khian rhie adu. Hin wa yọ. Avbe, ọ wa ti nu te yọ rẹ. Ẹ gha je nọ. Ẹ mu se, ọmọ mu se nian. Ghẹ. Ẹ tún na nian. Yọ ha mu yẹn. Akhian. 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 Ọ wu akhian. Wa mu. Ọ ya kie gate. Lare. Lare gu mi a kie. Wẹ sẹ o. Ehia fẹfẹfẹ ne I wa wẹ, ọ wẹ ekhọe. I wẹ ne I wẹ, wa ye obọ wẹ ekhọe wa. Ẹki a ma rẹn sẹ, ẹki jealousy vbe ya gha worry mwẹ, ọ gha kpokpo mwẹ. Ọ na miẹn wẹ I na do gha gbe ẹre, I na do gha wọ ọna, wọ ọna. Fi wẹ. Iye mwẹ va na. Iyabo. Iyabo. Obọdọ. Izẹgbe. Obọdọ. Erha na ma, erha na ma. A rhie ẹfa, ọ na ma rhie ẹfa, ọ na ma rhie ẹfa. Ena hẹ ya koko rẹ. Rhunmwuda ọnii, Iyabo. Sokpan, vbe yan ma mwẹ tie dadada wẹ, u fi werriẹ nẹ. I fi werriẹ nẹ. I wẹ ne I gbuẹ. Emwi ọkpa i rre agbọn na ne uwẹ khian ghi ru ẹre na, na ye mwẹ gbuẹ. Rhunmwuda wẹ, vbe ọ ghi ye mwẹ ne okpogieva? Ha? Baba na. Kemwikemwi ne I gualọ ya fẹfẹfẹ, uwẹ wẹ ne a mẹ te rhie uwẹ unu mwẹ. Uwẹ ọkpa, ọmwa ne I ru ta agbọn na, uwẹ ke ọmọ si vbe ọse nẹ. Ọsẹ, nene ọmọ si, ọ ye uwẹ ne vbe ọsẹ, ọ ghi ye. Ọ ghi ye, ọ wẹ ne vbe da mwa. A wẹ tie. Wẹ owa, owa ẹre nọ, ọ nọ do a tuẹ. Ẹmwata, mọ si wẹ tẹ. Wẹ si.